Kendi horlamanızdan sıkıldınız mı? Hadi bu duruma bir çözüm bulalım. Horlama, boğaz ve dil kasları gevşediğinde, hava yolunu daralttığında meydana gelir. İşte horlamayı durdurmak için 4 basit ipucu. 1. Yan yatın. 2. Yastığınızı biraz yükseltin. 3. Yatmadan önce alkol ve sigaradan kaçının. 4. Biraz kilo vermek de yardımcı olur. Eğer horlama şiddetliyse veya nefesiniz duruyorsa, bu uyku apnesi olabilir. Bir doktora görünün. Daha sessiz bir geceye hazır mısınız?